Jaya Radha Madhava Kunja Bihari
Jai Om Vishnupad Paramahamsa Triradhikacharya Stotra Shishi Madhapai Charana Ravinda Bhaktivedanta Swami Maharaj Prabhupada Ki Jai. Srimad Bhagavatam Ki Jai. New Gayadam Ki Jai. Shri Kartik Purnima Ki Jai. Go Premanande Haribo. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskritya. Narayanam Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam. Naram Chaiva Narottamam. Devim Sarasatim Vyasam. Devim Saraswatim Vyasam. Tato Jayamudhiraye. Tato Jayamudhiraye. We're reading from Srimad Bhagavatam, Canto 6, Chapter 19, starting text 19, 20, 21, 22, 23, 24, up till 25. Hare Krishna, Vaisesika Prabhu, Pradesh American Order Shri Prabhupada. よろしくお願いします。Hare Krishna. Hare Krishna. 今日、シリマラバーガータム、6巻19章、19節から25くらいとおっしゃったんでしょうか。進みます。Text 19:20. Vishnu vratam midam bibram na vihanyat katanchana vipranstriyo viravatihi sraganda balimandanai acharit arhar bhaktya devam niyamam astita udvasya devam swedhamni taniveditam agrataha adyadatma vishuddhyartam sarvakama samriddhaye. Translation: one should accept this Vishnu Vrata, which is a vow in devotional service, and should not deviate from its execution to engage in anything else. By offering the remnants of prasad, flower garlands, sandalwood pulp, and ornaments, one should daily worship the brahmanas and worship women who peacefully live with their husbands and children. Every day the wife must continue following the regular principles to worship Lord Vishnu with great devotion. Thereafter, Lord Vishnu should be laid in his bed, and then one should take prasad. In this way, husband and wife will be purified and will have all their desires fulfilled. はい。慶水本日の誓いであるこのビシュブラタを受け入れ、その他の他と従事することに逃れてはなりません。プラサードの残り、花は白檀の練り粉、装飾品を捧げることによって、毎日ブラフマナを礼拝し、夫や子供たちと平和に暮らしている女性を礼拝しなければなりません。毎日妻は非常に献身してシュービシュヌを礼拝するための基本原則に従い続けなければなりません。その後、シュービシュヌに眠りのところについていただき、それからパラサーダムをいただかなければなりません。このようにして夫婦は浄化され、二人にすべての存命は成就されます。フィニッシュ。Etina puja vidina masan dvadasha hayanam nitvat ho paramit sadhi kartike charame honi. The chaste wife must perform such devotional service continuously for 1 year. After 1 year passes, she should fast on the full moon day in the month of Kartik, October, November. 定説な妻はそのような献身奉仕を1年間続けて行わなければならない。1年が過ぎた後はカールティカの月、10月から11月の満月の日に断食をすべきである。フィニッシュ。Shvabhute pa upaprishya krishnam abhyarcha purvanat paya shutena juhuyach charuna saha sarpasha Paka Jugna Vitanina Dvata Shaiva Huti Pati. On the morning of the next day, one should wash oneself, and after worshipping Lord Krishna as before, one should cook as one cooked for festivals, as stated in the Griha Sutras. Griha.
Sweet rice should be cooked with ghee, and with this preparation, the husband should offer oblations to the fire 12 times. その次の日の朝、自分自身を洗い清め、前と同じようにシュクリシュナを礼拝し、ギルギャスートラに書いてあるようにお祭りのごちそうを料理しなければなりません。ギーでスイートライスを料理し、この料理を準備して、夫は12回兵の奉納を捧げなければなりません。フィニッシュ。Ashisha Shiradaya Shirasadaya Dvijay Pritai Samiri Hata Pranamya Shirasa Bhaktya Bunjita Anudaya. Thereafter, he should satisfy the brahmanas. When the satisfied brahmanas bestow their blessings, he should devotedly offer them respectful obeisances with his head, and with their permission, he should take prasad. それから夫はブラーマナたちを満足させなければなりません。満足したブラーマナたちに祝福をもらってから、夫は献身して頭を下げてブラーマナたちに尊敬の絵を捧げ、ブラーマナたちの許可をもらってからプラサーダも食べなければなりません。フィニッシュ。Charyam agrata kritva vagyata sahabandubhi dadyat patnyai charo shesham suprajastvam susaubhagam. Before taking his meal, the husband must first seat the acharya comfortably, and, along with his relatives and friends, should control his speech and offer prasad to the guru. Then the wife should eat the remnants of the oblation of sweet rice cooked with ghee. Eating the remnants ensures a learned, devoted son and all good fortune. 食事をする前に夫はアチャーヤに気持ちよく座っていただき、友人や親戚は口を慎み、グーにプラサーダを進めなければなりません。それから妻はギーで料理して奉納したスイートライスの残りを食べなければなりません。残り物を食べることは学問に優れた献身した息子とすべての婚を保証します。25. Etach charitva vidivad ratam vibor. Etach charitva vidivad ratam vibor. Abhipsitartam labate puman yaha. Sri Chaitad Asthaya Lapeta Saubhagam Shriyam Prajam Jiva Patim Yashograham Itach Charitva Vadivad Vratam Vabor Abhipsitartam Labate Puman Iha Sri Chaitad Astaya Labeta Saubhakam Shriyam Prajam Jiva Patim Yashograham Itach Charitva Vidivad Vratam Vabor Abhipsitartam Labate Puman Iha Sri Chaitad Astaya Lapeta Saubhagam Shriyam Brajam Jiva Patim Yashograham Eta charitva vidivad vratam vibhor Abhipsitartam labate pumaniha Sri Chaitadastaya labheta saubhagam Shriyam Prajam Jiva Patim Yashograham Vaishnavis.
Shriyam Prajam Jiva Okay. Word for word. Etat, this. Kono, Charitva, performing. 実行する。 Vidivat, according to the injunctions of Shastra. According to the injunctions of Shastra. シャーストラのインジャクションって何ですか？何々によって。 Vritam, vow. 誓い。 Viboho, from the Lord. 主から。 Vaisesika, desire. 望み。 Artam, object. 事柄。 Lapate, get. 獲得する。 Puman, a man. 人または男性。 Iha, in this life. この人生で。 Stri, a woman. 女性。 Cha, and. そして。 Etat, this. この。 Astaya, performing. 実行している。 Labheta, can get. 獲得することができる。 Saubhagam, good fortune. 幸運。 Opulence. 芳醇さ。 Prajam, progeny. すみません、ちょっとわかりません。プロジェニー。 Offspring, children. Children, offspring. What did she say? I'll do the Japanese. Jiva Patin, a husband with a long duration of life. 長い人生の、ちょっとごめんなさい、デュラレーションわかりませんけれども、の主人。Yashaha, good reputation. 良い行い。 Graham, home. 家。 Translation. In this vow or ritualistic ceremony is observed according, if this vow or ritualistic ceremony is observed according to the description of Shastra, even in this life, a man will be able to achieve all the benedictions he desires from the Lord. A wife who performs this ritualistic ceremony will surely receive good fortune, opulence, sons, a long-living husband, a good reputation, and a good home. 宗教的儀式のこの誓いは、シャストラの改正に従ってされれば、本心においてさえも望むすべての祝福を主から獲得することができます。そこの宗教的儀式を実行する妻はもちろん、幸運と芳醇と息子と、長生きの夫と良い評判と良い家庭に恵まれます。フィニッシュ。 Purport. In Bengal, even today, if a woman lives for a long time with her husband, she is considered very fortunate. A woman generally desires a good husband, good children, a good home, prosperity, opulence, and so forth, so on. As recommended in this verse, a woman will receive all these desirable benedictions, and a man will also be able to receive all benedictions from the Supreme Personality of Godhead. Thus, by performing this
particular type of vrata, a man and a woman in Krishna consciousness will be happy in this material world, and because of being Krishna conscious, they will be promoted to the spiritual world. シラパッパーダによる解説です。ベンガル地方では今日でさえ夫と共に長生きする女性は非常に幸運であると考えられている。一般的に女性は良い夫と良い子供と良い家庭と繁栄と財産などを望んでいる。この説で進められているように、女性はこれらすべての望ましい祝福を受け、最も至上人格出身からすべての祝福を受けることができる。このようにこの特定のブラータを実行することによって、クリシュナ意識の男性と女性はこの物質界で幸せになり、クリシュナ意識なので精神界に昇格される。フィニッシュ。Oma Gyana Timirandasya Gyananjita Shalakaya Chakshurunnivatamne Tasmai Shri Gurave Namah Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhakti Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Go Premanande. So this chapter is giving a detailed description of how to perform the Pumsavana vow, a particular vow which is meant to help one advance spiritually. この章では特定の儀式を行うことによってどういう結果が行われるということに関して説明されています。And the verse states, Etat charitva vidivat, that one who performs this according to the Shastra. この説で述べられているように、シャストラに従ってこの、儀式を実行するならば、Vidhi means particular rules. ビッティというのは特定のルール、ということですね。There are detailed rules in the Shastra, and if one follows these, then he will get the positive result. シャストラの繊細なことに従うことによってこの儀式の結果を受け取ることができます。And then it states that it is a vrat. A vrata means a vow to do something. はい、ブラタというのは、誓いということです。何かに関して誓いを立てるということです。And then the word vibaho, which indicates that by performing this vrat according to the rules, one will get something from the Lord. そしてこの、ブラタ誓いを守ることによってその結果を受け取ることができるとおっしゃったんでしょうか。And what will one get? It's described a deepsita artam. That means whatever one desires, the thing that one has in one's mind, that you'll get that by performing the vrat. こちらでですね、どのような望みがあっても、心にどのような望みを抱いても、この儀式を実行することによって、その結果を達成することができるとおっしゃっています。And then the word iha means in this life. One will get it in this life. イハというのはこの人生ですね。And then, so this was mentioning that now it says Sri cha etat astaya, that the woman performing the vow, the woman also performs the vow because the husband and wife together cooperate. そして妻がこの実行することに、そして妻と、夫が協力し合ってこれを実行することによって。As we discussed yesterday, Stri means a woman. 昨日説明しましたね。スリーっていうのは女性という意味です。Stri chaitat astaya labeta. So the woman, if she performs the vow.
女性がこの誓いを実行することによって、then what does she get? 何を彼女が獲得するかというと、Saubhagam means good fortune. 幸運と、Shriya means opulence. 芳醇さ、Prajam means kudomotachi. 子供たちですね。はい。Jiva patim means a husband with a long duration of life. 長生きの夫。And yashaha, good fortune. 幸運。Good reputation. And griha means a home. 家庭、家。So just from performing this vrat, both husband and wife, there are many returns, many auspicious things. はい、このブラタ、誓いを守ることによって、主人と、妻はたくさんの恩恵を、たくさんの良いことを得ることができます。So in the purport, Prabhupada discusses how in Bengal, even today, if a woman lives for a long time with her husband, she's considered fortunate. はい、今日のプラパダの解説の中でもおっしゃっていますが、今でもベゴン地方の女性たちは、この誓いを、実行することによって、夫ともに実行することによって、たくさんの幸運を得ているとおっしゃっています。And he describes how, in general, a woman desires a good husband, good children, good home, prosperity, opulence, and so on. まあ、一般的にですね、女性は良い夫、良い子供、芳醇さ、それから何としたかな。ちょっとごめんなさい。そういうものを望むものです。So, then he says, this verse is saying that to get all these things, if she performs this vow, then all these things will come to her. そして、夫ともに一緒にこの誓いを実行することによって、たくさんの、芳醇さ、たくさんの利益を受けられることができます。And where do they come from? The Supreme Personality of Godhead. それは最高人格主義から来るものです。So, Prabhupada goes on to say that by performing this particular vrat, a man and woman in Krishna consciousness will be happy in the material world. このブラタ特別の時期にですね、この、誓いを実行することによって、とても幸せな結果を得ることができる。And then the second part is that because they're performing the vrat in Krishna consciousness, not only in this life will be happy, but in the next life they'll be promoted to the spiritual world. はい、このブラタですね、誓いをクリシュナ意識で実行することによって、この人生だけではなく、来世でも良い結果、幸せな結果を得ることができます。So this secret for success is mentioned by Krishna in the Bhagavad Gita also. これはバガバッティータにも述べられているように、肥沃な知識ですね。肥沃なIt said, Jagnar tat kamanon yatra loko yam kama bandhana tarartam karma konteya mukta sangha samachara. Which says that the yajna, or the sacrifice, is given in the Vedas, just so that people can perform it and be happy in this life, and then go back to Godhead after this life. はい、バガバッティギターで述べられていますよね。さっきおっしゃった説ですが、この人生でこの区議を行うことによって、今世でも幸せであるばかりではなく、この今世が終わった後に、主のもとに帰ることができます。So this is the purpose of human life is to perform sacrifice. これが人間生活においての、苦行を行うということが人生の目的です。And human beings are specifically given the intelligence to understand how to perform these kinds of sacrifices. 人間というのは知性を与えられているので、どのようにこういう苦行を行うかということを理解する力を与えられています。At the very beginning of Bhagavatam, it said, Kamasya nendriya pritir labo jiveti yavata jivasya tattva jignasya narto yas cheha karmavi. And life is not meant for trying to gratify the senses.
はい、バガバッドギータに述べられているようにですね、さっきおっしゃった説ですが、人生というのは、感覚を満足させるためにあるものではなく、one should desire to live a healthy life, 健康的な生活を送る望みを持ち、but only for the purpose of performing sacrifice. 釘を行うために、犠牲を行うためにのみ人生があるべきです。And furthermore, Bhagavatam says, Dharmasya hyapavargasya nartortaya yapakolpate nartasya dharmaikantasya kamo labhaya hismita. That when one performs a sacrifice, one will get some result. 最初の方がごめんなさい、コンピューターがちょっと調子が悪くて聞こえませんですが、釘を行うことによってその結果を得ることができる。And that result is not meant to be enjoyed as sense gratification. この結果というのは感覚を満足させるという結果ではない。Rather, it is meant to be dedicated to the Supreme. 主に捧げるという結果をいただくことができる。So, this is the secret of how to be happy in the human life. これが秘密ですね。どうやったら、人生の、人間としての生活で幸せになるかという。The Earth planet is right in the middle of all the other planets in the universe. 地球というところはですね、すべての全宇宙の中の中間に位置しています。And the human body is the perfect vehicle through which to live on the earth and perform these kinds of sacrifices. 人間の生命体というのは、この釘を行うために、とても便宜がよく、された、生命体であるわけです。On the other hand, people who don't know what's in the Shastra or don't follow it don't get a good result. そして、シャストラを存じない方々、それからどうやってそういうことを実行したらいいかわからない方々は、その結果を得ることができません。In the Gita, Krishna said, Yashastra vidimutsrija vartate kamakarata nasasiddhim avapnoti na sukham na param gatim. If you don't follow the Shastra, then you don't get a good result. Let's see. Yashastra vidyam utsrija, there's that word vidyam, there's rules in the Shastra. If you don't follow those, Yashastra vidyam utsrija, you give them up. Vartate kamakarata, nasa siddhim, you don't get perfection. Nasa siddhim, nasukam, you don't get happiness. And na param gatim, you don't get the supreme destination. So no perfection, no happiness, and no supreme destination after this life. はい、バガバッドギータに述べられているようにですね、この釘を行わないことで、幸運もなく、それからもう一つなんとして、最初がちょっと飛びましたけど、そして、最高の、標準も失ってしまう。So, Prahlad Maharaj gives a summation of this principle. プラーダ・マハラージがおっしゃってますが、この、And these are in his prayers to Lord Nrsingadev. Naivatmana prabhurayam nijalabha purno manam janada vidushat karano vranite yad deshano bhagavate viditita kamam tachatmane pratimukasya yatamukashri. So in this verse, Prahlad Maharaj says that we are, every living entity is a small part of God, of Krishna. プララマハラージがおっしゃってますが、すべての生命体は主の小さな極微小な部分体である。And he says that Krishna, the Supreme Personality of God, it is Purnam. He's complete in himself, and he's completely happy, and he doesn't need anything. はい、上司シュクリシュナはですね、ご自身で完全に、完璧であり、完全に満足されて、幸せである。He's Nija Labha Purna, means that he can get everything himself. He doesn't need any help.
彼はすべてのことをご自身で得ることができ、何も必要とし、ほぼ必要としていない。Manam jano avidusa karuna vrinite. So then he says that whatever we do as living entities, when we do these sacrifices, it's not for the Lord. He doesn't need it. 私たち生命体が首を行うことを主は特に望んでいらっしゃる、必要としていらっしゃるわけではありません。He says it's for us. When we do it, we benefit. それを私たちがそれを実行することによって私たちがその恩恵を得ることができるのです。And then he gives an example that when you decorate your face, you put on some special decoration. お顔にですね、なんかこう、ドットをつけたり、キラコをつけたりすることによって、And then you look in the mirror, で鏡を見て、then you'll see that the reflection there is decorated. その、飾ったものが見えるわけです。So then he says that the living entities are like little reflections of the Lord. というように、生命体は主の、反映というか、現れと言えます。So when we decorate the Lord, then we become decorated, just like the reflection in the mirror. そして主をきれいに着飾ることによって私たちもその反映として着飾っていると見えるとしたでしょうか。This is a great discovery to know this. これはとても偉大な発見です。Because many people think that they have to work very hard and try to take things for themselves to be happy. 大体の方が考えているのはとても一生懸命働いて、そしてその結果を得なければいけないと思っています。But that doesn't make happiness. でもそれは幸せにはなりません。Our only happiness comes by our connection to Krishna. 幸運になるためには、主クリシュナとつながることによっての無幸になります。And in the Gita, Krishna says that the Lord is always situated in acts of sacrifice. That's where you find him, in bona fide acts of sacrifice. そして、sorry, I couldn't follow you. So in the Gita, Krishna says バガバッドギータで、クリシュナはおっしゃってますが、that the place to find Krishna クリシュナを見つけることによって、is inside sacrifice. それは首の中でのみクリシュナを見つけることができるっておっしゃったんでしょうか。When you perform the prescribed the vidis of the Shastra, Krishna is within that. You find him there. シャストラで述べられたような釘を実行することによってそこにクリシュナがいらっしゃる。And then when you find him, then you can become happy because you're connected to Krishna. そしてそれを見つけることによって私たちはクリシュナとつながっているということで幸せになります。And the universe is set up so that by performing sacrifice, the human beings become they get everything they need and they're satisfied in this life. They get everything that makes them happy. はい、そしてそういうふうに宇宙は作られているわけです。そういう釘を行うことによってクリシュナを喜ばすと私たちも幸福となるというそういうふうに作られているわけです。For example, when human beings perform sacrifice properly, according to the Vedas, rain comes in a proper proportion. ベータで述べられている釘を実行することによって適切な結果が現れてくるとおっしゃったんでしょうか。And that means that the grains in the fields will grow in abundance. 穀物はそのことによってなんですかね、豊穣となる。Someone may say, "Oh, this is a very simplistic thing." Nowadays we have tractors and we have big agriculture, so we'll handle it. 現代ではですね、トラクターもあるし、なんか近代的な、農業に関してのものがあるので、私はそれは気にかけないっておっしゃるかもしれませんが。But we've been having it all around the world, then you can't do anything. ちょっと最初の方がコンピューターの調子が悪くて聞こえませんですか。何々することによって、ごめんなさい、I couldn't follow you. コンピューターはdidn't work.
if there's a drought, no rain, 雨がないことで、乾ききってしまうと、 or if there's too much rain, それかたくさん雨が降りすぎる。 then it doesn't matter if you have tractors. It doesn't. それはトラクターがあっても関係ないわけです。 But we know that in the time of Maharaj Yudhishthira, who was known to perform sacrifices perfectly, ユーディスティラ・マハラージの時代はですね、その釘を完璧に行っていたので、 it would rain at night only, 夜にのみ雨が降っていました。 and just enough, perfect amount to water all the crops. そして適切な適量の雨が降って穀物が育つための。 So there was enough grain, そして十分な穀物が育ちました。 and the cows became happy, そして牛たちも幸せになりました。 and the whole world becomes opulent. It becomes full of abundant wealth. そしてすべての地球上のすべてが豊穣になりました。 In the fourth canto, Prithu Maharaj chases after the earth in the form of a cow. プリトゥ・マハラージが牛の釘を行うことによって、 He says, "Why aren't you feeding the people, Mother Earth? You're not giving any grains to the people. Why? I'm going to make you give the grains." ちょっとわからなかったな。Sorry, I couldn't follow you. Sorry. That's okay. Prithu Maharaj in the fourth canto. 4巻でプリトゥ・マハラージがおっしゃってましたけれども、 He chased after Earth in the form of a cow. She took the form of a cow, and he chased after her with his arrow. 矢で牛を行ってかな。 Because she wasn't giving any food to the people. というのは何も人々に食べ物を与えなかったから。 And her reason was, she said, nobody's performing sacrifice properly. そして誰もが釘を行わなかった。 So the government is meant to see that people perform proper sacrifice. Then they can be happy. そして政府の機関をですね、人々が釘をちゃんと行っているべきかを、見ていて。 And of course, today's verse is about grihastas performing sacrifice at home. そして今後の説ではですね、世帯者が釘を行うことによって。 So anyone who lives in a house can take this secret. そして誰もが家に住んでいる誰もがこの秘密を得て。 We see that those who live as householders in a house, 世帯者が家に住んでいて、 who perform sacrifice, 釘を行うことによって、 their refrigerator is always full. 冷蔵庫はとてもいつも、いっぱいになってます。 They have enough money. 十分なお金があります。 Their children become smart. とても、子供たちはとてもスマートです。 They have lots of friends that come over and they enjoy life. たくさんの友達が来て人生を楽しむことができます。 And anybody in general who dedicates his or her life to sacrifice lives like a king, better than a king. そしてこういう釘を行う人というのは、王様よりも王様のような生活を送ることができます。 I was just living at ashram, Brahmacharya ashram in Govardhan Hill. 私はゴバナーの、アシュラムに、住んで滞在しておりましたが、 And all we do there all day long is perform sacrifice. 一日中釘を、行っていました。 And everybody's so happy. そしてみんなとっても幸せでした。 I mean, we wake up at 2:45 in the morning. 朝の2時半に起きるんですが、 We do some chanting of japa. ハレクシナを唱えて、 Mangalartik's at 4:15 a.m. 4時15分からモンゴラティが行い、 And I want to know who in Tokyo wakes up at 4:15 and dances. そして東京で4時15分に踊って唱えている方はいらっしゃるでしょうか。
and throws flowers and water everywhere. お花とか水をこう投げたりして、ringing bells and playing drums and singing. ビール、くすずを鳴らして、ドラムを叩いて、歌って。And then every day, we all, at 9 o'clock in the morning, we all sit down together in a long hallway and have prasadam. そして毎朝ですね、9時から大きいホールで、みんな並んでプラサダムをいただく。You sit with your best friends and you have the best prasadam in the world. そして世界の中でもとても素晴らしいプラサダムととても素晴らしい友達に囲まれて。And we're looking at each other and we're thinking, how did we get so lucky? And it's just such a nice life. We're so happy. そして私たちお互いを見て、私たちはなんてとても素晴らしい人生、とても幸運な人生を送っているのだろうかと実感するわけです。Good friends, good food, good music, good philosophy. 良い友達、良い食事、良いプラサーダム、そして良い哲学、そして音楽。And all we do is perform sacrifice. それは私たちが釘を実行することによって。And the sacrifice is sweet. It's nice. 釘とは実際とても良いことです。とても甘いものです。Whereas in the material world, 物界では you have to run to catch a train and travel for hours to get to some job. そして、普通の物界では、電車に乗るために、飛び乗ってっておっしゃったのかな。はい。And people eat standing up. They eat as fast as they can. そして、早く食べる、立ったまま早く食べるような食事をして。And they hate their boss. 上司の方を嫌っていて。They can't wait to leave work and go somewhere else to forget about it. そして早く仕事終わってもそれを忘れたいために早く出ていきたいと思ったり。And you make enough money just to pay for the expensive clothes you have to wear to go to work. そして良い服を着るためにはとても大変働かなくてはいけない。So it's very difficult. とても難しいです。But sacrifice is not difficult. 釘というのは難しくありません。Especially in this age of Kali Yuga. カリユガの時代では。Krishna only asks that in this age you just chant the names of God. この時代では主の名前を皆を唱えるということを、お願いされているのみです。And read Srimad Bhagavatam. そしてシリマルバーダを読む。And worship the deity. ご神像を崇拝する。Associate with devotees. 献身者と交通する。And live in a sacred place. 聖なる土地に住む。聖地に住む。These 5 items of sacrifice in your life. この5つの、事柄ですね。Even if you don't have any faith in them, if you do them. それに信念がなくてもそれを実行すれば。And even if you just have a little connection with them, you're not fully into it, just have a little connection. 完璧ではなくても少しのつながり、それに関してつながりさえあれば。Your life will become perfect and opulent, and you'll become happy. You'll be happy all the time, 24 hours. で、芳醇で幸せで、そして24時間。And at the end of life, you'll be promoted. You'll get to. この人生の終わりに。So it's always best to find out what Krishna wants. そしていつも良いことというのは、ベストなことというのは、クリスナが何を望んでいらっしゃるかということを実行する、知ることです。And then just do that. それをするべく実行する。And that's real life. それが本当の人生です。And if you don't figure out what he wants, それで何をするかをやらなければ、and you don't do what he wants, そして何をしたいかを実行しなければ、then by your own activity, then you'll find darkness and suffering.
そして自分ののみの考えで実行すれば、暗黒というか暗闇と、苦しみを体験することになるでしょう。So now we'll take a couple of reflections. そして皆様からの反映といいますか、何かありますでしょうか。Or questions. 質問とか。バンチャですけどよろしいでしょうか。バンチャしたもんです。プレイザーセーブハンボー今、ルーパゴースワミの、言われた5つの強力なバクティのことを説明していただいたんですけど、ルーパゴースワミ、you said according to us, you said ルーパゴースワミ said about 5 very strong devotional service about で最後に聖地に住む、マトーラに住めっていうことなんですけど、私たちが、どうぞ。Last should be living in a Matura, holy down. 私たちが日本にいて、その聖地に住むっていうことをどういうふうに体験したらいいでしょうか。But actually, we are living now in Japan. How we can feel or how we can achieve about that, like living a holy down. わかりました。So, Chaitanya Mahaprabhu said that if you cannot live in Vrindavan, チャイタニャ・マハプラブーがおっしゃいましたけれども、ブリンダーバンに実際住むことができなければ、then you should live there in your mind. そしたら、心の中に住む。ブリンダーバンに住む。Because not everybody can go to the Dham. というのは皆さんがブリンダーバン、聖地に行けるわけではないので、What to speak of live there? It's very difficult to live there. そう、ましてや住むということはもちろん難しいことです。But Vrindavan is revealed in the heart of those who control their senses. でも、ブリンダーバンというのは、どなたかが自分の、感覚を支配して、and who understand the literature of the Goswamis. ゴスワミの、経典を理解して、Then one can actually experience Vrindavan in one's heart. そういう方々が、ブリンダーバンの経験を心の中で、経験することができる。Some people live in Vrindavan, but they are thinking, I wish I lived in New Delhi so I could watch videos. でも、ブリンダーバンにもし住んでいらっしゃる方々が、もしニューデリーに行ってビデオが見れるんだったっていうことを思っていれば、Somebody else might live in Osaka, but then think, I wish I lived in Vrindavan. でも、大阪に住んでいる方々が、もしブリンダーバンに住めたらって思っているならば、Which one's better? そうしたらどちらが良いでしょうか。Second option is better. So that's the secret. You have to live in Vrindavan in your mind and heart. それが、2番目が、それが秘密ですね。私たちは、ハートと心で、ブリンダーバンに住んでいるということです。Also, Srila Prabhupada said that the temple, because Radha Govinda is here, it's no different than Vrindavan. There's no difference. はい、シルパウダおっしゃいましたけれども、こちらにシシラダゴビンダがいらっしゃるので、これは何も変わりがないとおっしゃいました。Or in your home is, I've been in your home, Vanchatita, it's the same as Vrindavan. バンチャッタプラブのお家もブリンダーバンと変わりはありません。In some ways, it's even sweeter. もっと甘いものかもしれません。The Srila Vishwanath Chakravarti Thakur says, when you show a rare gem like a diamond and you put it in a black backdrop, then the diamond becomes even more beautiful. そしておっしゃいましたけども、なんていうのかな、背景のところが黒でやったら、ダイヤモンドを置けばもっと輝いて見えるように。So Radha Govinda are the most beautiful. ラダゴビンダは一番美しい方々です。But if you see them in Vrindavan, there are thousands of other beautiful deities. そして、ブリンダーバンに行けばたくさんの何千という美しいディティがたくさんいらっしゃるわけで。But if you see them in Tokyo, 東京で、wow, what is Radha Govinda
doing in Tokyo? で東京でラダゴビでわーっとすごい、まあ、いらっしゃってくださるわけですから、とてもまあ感動して。And it's a Vrindavan mood. You come in off the streets of Tokyo into this little temple, and there's Radha Govinda smiling at you, and you feel like we're the luckiest people in the whole universe. そしてこれがブリンダーバンの、まあ、ムードです。東京のこの、東京でこのちっちゃなお寺で、ここに来ることによって、この素晴らしいリティにお会いする、神像にお会いすることによって、とても特別なことだと思う。So devotees never leave Vrindavan. No matter where they go, they're always in Vrindavan. They live there in their heart. 敬愛者は決してブリンダーバンから去りません。以上。それです。以上です。はい、ありがとうございました。Hare Krishna. Anything else? 何ですか？私は独身です。で、今日すごくグリハスタの話をされたけど、まあ、女性だし、男性にはなれないけれど、目指すのはブラマチャリだったり、サンニャシーだったりするんですけど、なんだろう、伝えるのが夫じゃなくて、まあ、直接グルとか、クリシュナに伝えるわけなんですけど、何かアドバイスがあれば。Okay. She's actually single, and according to today's class, should be like serve to the husband, but she's like single, so should be she has to engage some service for somebody, and I mean like whatever. So she needs some advice for what you can give for advice for her, for what she has to do for her. Well, everybody has to have some master to serve. Everybody. すべての方々が、まあ、主人ですね、っていうのが必要です。主人に使えるということが必要です。And according to Shastra, women especially need to feel protected, and not just feel, they have to be protected. そして、まあ、シャストラで言われているのですが、女性というのはいつも守られているべきと。And that means that you have to find the situation where you're protected, and also you're getting inspiration and guidance. そして、ということは、そういう状況を見つけるべきです。守られていて、いつも指導を与えられる。Back in 1971, in Los Angeles, a devotee, Manmohini, her husband died. 1971年のロサンゼルスでマンモヒニマタジの主人が亡くなりまして。She had a young daughter at the time. そして若い女の子がいたのですが、She went to Prabhupada to ask, what should I do? Should I get remarried? そして彼女はプラパのところに行って、どうしたらよろしいでしょうか、また再婚した方がよろしいでしょうかと聞きました。And Prabhupada said, what is the guarantee? そしたらプラパダがおっしゃったんですが、その保証は何が保証かとおっしゃったのかな。Meaning, you try to marry it again, and there was a guarantee that one won't die or whatever. というのはですね、また、再婚してもまたもしかしたら旦那様が亡くなるかもしれないし、そういうところで何が保証があるのだと。And he told her to give all her love to her daughter. そして、プラパダがおっしゃったのは、すべての愛を娘に注いで、and to take complete shelter of Krishna in the community. そして、クリシュナと、このコミュニティに、保護を求める。Yeah, and take shelter of the devotees in the community. 敬愛者のコミュニティに、コミュニティの敬愛者に保護を求める。Actually, he didn't say that second part. That's actually what she did. She took shelter of. 2番目に言ったことは、実際プラパダおっしゃってなかったんですけど、彼女はそういうふうにしました。And her daughter grew up very nicely.
そして娘さんはとてもよく育ち、成長し、And she's been very strong in Krishna consciousness throughout her と life. ても強い敬愛者となりました。But every situation is different. There's no stereotype. そして、すべての、個々、様々な状況があるわけですから。Anything else? Okay, yes? Yes. She's reflecting that from the verse I quoted, that when we decorate God, then we become decorated. クラスでおっしゃってましたけど、主を装飾を飾ることによって私に着飾るということでしたが。That's, by the way, if you want to look at it, it's in the 7th canto, 9th chapter. 7巻9章。あれ And the verse number is 11. 11ですね、11節。 7, 9, 11. Okay. それがどこにあったのでしょうかとお聞きになったんでしょうか、質問として。We thank you very much for your excellent translation today. Thank you very much. We thank all the devotees who have joined us online via Hangout. ハンガウトで参加してくださった方がどうもありがとうございました。And also from live stream on Facebook. And finally, we thank all the devotees for joining us here in the live New Gayadam studio here in Today is the Purnima. And Kartik, this is a very, very auspicious day. 今日はとても貴重な日です。カルティクの。It's a good day to perform some special sacrifice for the Lord. 特別な釘をすることに良い日です。And on this day, the best of all sacrifices you can perform is to offer a lamp to the Lord. そしてランプを捧げることはとても良いことです。Krishna's, he's so nice that he's happy if you just give him a lamp. 主はランプを捧げられることとても喜んでいます。So do that today and your life will become successful. 今日それをすることによってあなたの人生が完成します。Go Premanande Haribo. Vansakalpadavascha Kripasinabhe Vachapatitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Nantakuri Vaishnaviniki Jai. Go Premanande Nitai Gaura Haribo. Haribo. Haribo, Nitai Gaura Haribo, Nitai Gaura Haribo, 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 Nitai Gaura Haribo. Thank you so much, Vaisesika Prabhu. どういたしまして。